Usan, usan, amun nika usan. Usan, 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 usan. Nggih, niki ngraosang, niki ngraosang. Usan, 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 usan. Geser. Oh. Geser, geser, sama, apa malih? Malih. Baik, gas. Pun, pun. Sedang linggih. Gas, gas, pun. Linggih. Linggih. Gas, linggih. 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 Kembali ke raosan. Linggih. Lanjutkan. Pak Nyarik. Asap, Pak Nyarik. Linggih. Nyarik. Nyarik. Asap. Sampun, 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 sampun. Sapunapi kénten nika bangunan pinggir nika. Pura. Punapi, Dor, punapi, punapi. Pura khusus Taman Pulaga. Punapi, punapi niki? Punapi niki? Sampun wénten, punapi niki, punapi? Pura Taman Pulaga. Niki kan sampun. Ya. Pura Khusus, mriki Khusus. Taman Pulaga. Rika dari mila ngayah. Mangkin-mangkin dumun. Titiang boya yén sapunapi niki ring angga krama, santukan pamargi karya mungkanubung sampun mamargi. Yén mangkin pacang ngraosang palinggih malih, ampura dahat. Manut daging Ilikita Purana cakepan. Kapan dados ngayah? Anira né? Taman Pulaga. Indik nikané sampun, sampun. Bedangan, benjangan puniki. Manutan titiang iwang matur puniki yén santukan pacang ngamargiang purana palinggih. Bedangan ampun iriki dumun malinggih, sampun wénten nika kala palinggih Ida ring Taman Pulaga. Bedangan. Nggih, bedang malinggih, dumun malinggih, malinggih. Ada di Dedong mau panik. Kayun Kajeng to, nggih. Kayun Kajeng.